Nampaknya kau mau menghindari tradisi ini, Bal. Bukannya aku tak mau ikut tradisi ini, Don. Namun, ada hal penting yang harus kulakukan. Ternyata kau tak punya rasa respect terhadap teman-temanmu yang lulus ini. Seharusnya, sebagai teman, kau harus menghormati pilihanku untuk tidak coret-coret. Jangan marahi aku lagi. Jangan. Jangan. Ah. Tanda tangan dulu, eh. Nah. Iya. Lulus kita nih. Lulus, oh, ini nih. Bu, maaf, Bu, baju Iba lah tecoret-coret, Bu. Kau ni. Tapi dak apolah, lah Ibu belike yang baru untuk misan kau. Ibu oleh rejeki dari wong mayar bedeng. Alhamdulillah kalau cak itu, Bu. Larilah kau dari rumah. Awak dak lulus, baju dicoret-coret. Aku dak lulus.